En nú komið að liðnum fundarritarar og fundarstjórar. Það er gerð tillaga að fundarstjórum að þeir verði Steinunn Þóra Árnadóttir og Árni Stefán Jónsson. Einhverjar aðrar? Eða getum við samþykkt þetta? Takk. Gerð tillaga fundarritara Unnur María Sólmundsdóttir og Njörður Helgason. Það gef ég bara fundarstjórum orðið. Gjörið svo vel. Takk fyrir. Já, fundamenn, við fundarstjórar byrjum að sjálfsögða á því að þakka það traust sem okkur hefur sýnt að fá að stýra þessum aðalfundi og vonumstum eftir góðu samstarfi við ykkur þau mál og ég efast svo sem ekkert það. Aðeins dagskrána og það sem hér liggur frammi. Það er nú búið að geta þess að fundurinn tekin upp og það verður settur á heimasíðu Öryrkjabandalagsins. Hvað varðar kjörbréf, það starfandi hér kjörbréf eða eru kjörbréfafulltrúar sem eru í Bára Snæfeld, Hrefna K.R. Óskarsdóttir og Sigríður Hanna og þau halda utan kjörbréfin. Svo að til dæmis varamaður að mæta í stað aðalmanns, í forföllum aðalmanns, að þá þarf að tilkynna það til þeirra, svo að það verði nú allt á hreinu ef að kemur til kosninga til dæmis. Svo að snúa sér þangað og þá það aðalega Sigríður Hanna sem heldur utan það. Tónmöskvakerfi til staðar, einhver þarf að nýta sér það og þá að hafa samband við Báru. Bára stendur þarna upp núna og gnæfir hér yfir salinn alveg. Þarna. Já, þetta var nú svona þessar tilkynningar. Hvað varðar gögnin sem liggja hér fyrir fundinum, að þá hefur verið sendt út rafrænt dagskrá aðalfundar, ársskýrsla aðalfundar, ársreikningar ÖBÍ, ársreikningar Brynju, ársreikningur vinnustaðar ÖBÍ, ársreikningur Hringsjá, gögn varðandi umsókn CCU samtökin og ME félagsins aðild að Öryrkjabandalaginu, lagabreytingar, tillögur laganefndar og lög Öryrkjabandalagsins eins og þau voru samþykkt 22. október 2011. Þetta hefur verið sendt út rafrænt, en það eru til eintök af þessu ef ég skil rétt hérna fyrir utan salinn ef að mönnum vantar þessi gögn. Í fundamöppunni aftur á móti, það að finna dagskrá aðalfundar, það listi yfir aðalstjórn bandalagsins og það að segja tilnefningar aðildarfélaga ÖBÍ á aðal- og varafulltrúum. Listi yfir fundarfulltrúa aðildarfélaga ÖBÍ á aðalfundi, listi yfir gesti og starfsfólk, umsóknir og gögn frá CCU samtökunum og ME félaginu inngöngu í ÖBÍ, bréf kjörnefndar, svo bréf Gísla Helgasonar þar sem hann býður sig fram til varaformanns, það bréf Guðjóns Sigurðssonar varðandi kjörnefnd og í því bréfi felst tillaga sem fundarstjórar munu koma síðar að á fundinum. Lagabreytingartillaga laganefndar, svo það lög ÖBÍ, það ályktanir aðalfundar og það tillaga framkvæmdastjórnar skipan nefndar og svo 2 minnisblöð Öryrkjabandalagsins til kynningar. Þetta efni liggur hér fyrir á fundinum. Eftir því sem ég best veit að þá hefur verið löglega boðað til aðalfundar. Ef einhverjar athugasemdir eru það, þá eru þær beðið að koma með þær núna.
það verðist ekki vera, að þá lít ég svo á að þessi aðalfundur hafi verið til hans löglega boðað og við hefjum bara störfin. Gjörðu svo vel.